Bukan asap, bukan bayang, bukan serban penuh ulang. Ilmu bukan milik sang jubah, tapi hati yang tak pernah megah. Bukan kayu, bukan batu, bukan jampi dalam suara palsu. Ilmu itu datang diam, tak bertuan tapi bertulang. Jangan sujud pada sang selimut yang katanya guru tapi menjerut. Bangkit wahai pencari arah, kerana fitrah bukan barang dagang. Ilmu bukan bisik di malam.